Madame, Monsieur, bonjour. Aujourd'hui et demain sont deux journées d'accalmie avant le retour d'un temps un petit peu plus perturbé, notamment pour ce week-end. En attendant, regardez les précipitations qui ont circulé ce matin, puisque nous étions sous l'influence d'une goutte froide pendant plusieurs jours. Et cette goutte froide est en train de s'évacuer progressivement hors de nos frontières. Alors on la voit effectivement sur l'animation satellite, cette goutte froide. Et à l'arrière, eh bien c'est l'anticyclone qui va regonfler par l'ouest du pays. Et sur le proche Atlantique, eh bien c'est cette perturbation qui va nous concerner pour ce week-end. En attendant, cet après-midi, on va retrouver un temps variable sur une bonne moitié nord du pays avec quelques averses résiduelles, de la grisaille près de la côte bretonne ou encore la côte du Cotentin, et en direction du sud, davantage de soleil, sauf sur les Pyrénées avec de l'évolution diurne. Les températures pour cet après-midi sont en hausse, notamment sur le nord. 23 degrés à Paris, 20 à Strasbourg, 19 sera la minimale et jusqu'à 31 degrés pour la ville de Marseille. Ce soir, on va retrouver exactement le même découpage, avec un ciel variable sur la moitié nord du pays, à nouveau quelques résidus d'averses. Et demain, eh bien demain à votre réveil, vous allez retrouver un franc soleil sur un bon nombre de nos régions. Encore de la grisaille, notamment sur les régions situées au nord de la Loire. À noter également des bancs de brouillard dans les vallées. Dans l'après-midi, on va retrouver un ciel voilé de la Bretagne en redescendant vers le massif central. Et on va conserver sur une petite moitié nord du pays, notamment au nord de la Loire, un ciel variable avec quelques averses. Les températures pour demain matin vont s'échelonner de 10 à 20 degrés. Et dans l'après-midi, eh bien, le thermomètre repart légèrement à la hausse, notamment sur le nord du pays où là vraiment on va retrouver des températures de saison de 18 à 31 degrés. Voilà, très belle journée à tous.